Uncle Rolly, Papa, Uncle Lito. Asiraragsa. Oh, igil-giling na. Kumablaan mangipadulya. Pwede din po sa mga nagbe-birthday ngayon. Tanagtingan tial daw apan nakaya na panagtao. Pwede po natin silang sabayan. Gasa balangan ana urus dagiti sabsabong na umay miken ka isabit taulo kastamet nga Okay, next. Sige na. yawat miken ka Anak niya. tinain dayawan Uncle Rene. unay apalma Uncle Lito. tapnon isu di mangipakita iragragsak mi amin na pada-pada ken ragsak minga agnanayon tanagtenganen aldawa panagtao sapay iti Diyos tailayon na Uncle Rene. Si Kamet, mangisala. asalun at mo biyak ken rekta ken tasingpet mo anag paiduma nga apala dagiti kasken ka balangan ana urnus dagiti sabsabong nga umay miken ka isabit taulo agkalbon Oh, nun Bansyaw. di mangi Kantapan ni Lea, Bansyaw. iragragsak Bansyaw. amin na pada-pada. Oh, may- Hello, sound check. Bansyaw. Siya'y ete Diyos, Naglay kay. tailayon na kung Lay ni Lolo Bansyaw. tasalon at mo biyakin Uncle Rolly. kita. Halika na, sige sumando. Kenta singpet mo wese anag paiduma Uncle Lito, Uncle Rolly. apala dagiti Kuya Mel. palangan ana urnus dagiti sabsabong na umay miken ka isabit taulo kastamet na yawat miken ka tinain dayawan unay apalma tapnon isu ti mangipakita iragragsak di amin na pada-pada kapay iti Diyos tailayon na kuma tasalun at mo biyak ken reta ken tasingpet mo anag paiduma nga apala dagiti kasken ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long, my dear. May you live long, my dear. May you live long, may you live long. Happy birthday to you. Yes, once again, happy 90th birthday, Lola! Leia! Yay! Madam! Madam! Tunyang. Thank you, ano. Nag-enjoy siya ngayon. Madam, thank you, sabi niya. Madam Tonyang. Ah, Okay, para po sa ating next requested song, request dapat ibisita tayo from Rizal, Kalinga. Andito pa po ba ang mga taga Rizal, Kalinga? Nagawid dan sana, pero nag-request dati malo-malo. Malo-malo. And syempre, angat, kabayan OFW officers from Santiago City. May isa nga, sisiwit. Isabay na din natin yung Lyceum of Etchague Batch 80, Balse, Chacha, Yellow Rose. And syempre, from Burgos, Isabela, may